Congo Mikili Live, toujours longueur d'avance. Bwala kimfumu ya Italie. Na avion na yandi ya Hewa Bora, yandi kumaka mingi mpenza na nganda avion kuna. Mfumu ya insi yambamaka na nganda avion na mbuta Raymond Tshibanda, ke na tala mingi mpenza mambu ya ngwisani mpe nsalasani ya bainsi ya nkaka, mbuta Alexis Thambwe Mwamba, se ke na tala mingi mpenza mambu ya nsambusulu mpe bantu ya nkaka monanaka kuna samu na kupesa lukumu na nzenza ya nene katukaka na RDC. Ya kieleka mfumu ya insi sololaka mpe na bisadi na yandi ya inzo na yandi ya kisalu, Joseph Kabila Kabange, bakaka nzila ya vwandaka na 10 heures, mielo ya Vatican zibukaka samu na kuyamba mfumu ya insi, yayi vwandaka yandi mosi ve na bantu ya mayele katukaka na insi na beto. Mfumu ya insi Joseph Kabila, Santu Papa yambaka yandi, batulaka nlembo na luzingu ya insi na beto. Nsatu ya Santu Papa vwandaka yandi kuwa na nzila ya mfumu ya insi mutindu ke na kwendila luzingu ya insi na yandi. Ya sukilaka vana ve, diambu ya kinzonzi ke na vukisa meza mosi ba Congolais tubamaka mpe na masolo na bau. Nsatu ya Vatican ya kele bana ya RDC bavukisa mabanza kisika mosi samu mambu yonso ya salama mbote, ya nata ndembama mpe ntomosono na insi na beto. Kimvuka ya RDC ba natinaka Santu Papa makabu ya mutindu na mutindu samu na kupesa lukumu na mfumu ya dibundu ya Katolika. Ya sukilaka vana ve, ya beto mfumu ya insi yambamaka na nganga-Nzambi Paul Richard Gallagher, secrétaire ke na tala mingi mpenza lungwisani na kati ya Vatican na bainsi ya inza. Batalaka mingi mpenza luzingu ya insi na beto mutindu ya ke na kwendi. Congo Mikili Live, toujours longueur d'avance.